No nii, tere õhtust, austatud osalised tänasest õhtusest webinarist. Mul on hea meel teiega veeta see peaaegu tunnikene aega, jagada teile teadmisi, informatsiooni ja kõige värskemaid uudiseid, nii nagu on lubatud. Ja võibolla sellega alustaks, ma kõigepealt küsin, kuidas on mind kuulda. Näidake mulle siit tagasi sidena, võtan natuke häält maha, plussidega, kirjutage siia alla. Vasakul all on selline võimalus trükkida, pange sinna mõned plussid tagasi sidena. Vasakul all on selline rida, on mind kuulda ei ole. No, harjutage. Aha, Kersti kirjutas, et 2 plussi on mul olemas. Selge. Selge, nii et on nüüd kuulda. Aha, natuke ragistab. Kas nüüd ka ragiseb? Ma teen veel tasemaks. Küsimus on selles, et ma istun ise. Kuidas nüüd on? Andere. Kuidas on, algul oli parem ja siis läks nagu tünni. Selge. Super, tagasi side eest, Andero. Nii et lähme siis edasi. Mis ma tahaks täna teile öelda? Vaadake, noh, sellised kõige värske muudis. Eile me olime, Raivo Stenmaniga olime Narvas ja te teate, Narva rahvas meid üllatas. Me tegime seal, või meie tegime, meie osalisime nende seminaris ja kohal oli ligi üle 50 inimese. Ma arvan, et kuskil 55 inimest registreerimist ei olnud seal, aga igal juhul tuli toole juurde tuua saali. Nii et Narva rahvas oli hästi selline aktiivne ja ligi 2 tundi meil oli seal sellist ohtlane vestlust ja tähendab noh, tegelike selliste informatsiooni vahetusena, kus suures ka inimesed osalised küsisid, rääkisid. Nii et see annab sellise noh, ütleme, hea toe, kui inimesed on aktiivsed. Muidugi eelne päev oli selline hästi vihmane, mõni ütleb, et noh, jah, et mis seal rahval ikka oli teha, eks ole. No täna praegu päev paistab vähemalt siin autos, kus mina teiega suhtlen, paistab päike. Ma juhtumisi olin siin nõupidamisel ülemiste siitis ja enam kaugemale ei jõudnud, kui istusin autosse, hakkasin neiga suhtlema. Nii et kes teab, võibolla ma praegust asungi sellise koha pealt, kus lähiajal, võibolla aasta pärast, jookseb ülevalt Skyway trass läbi ja läheb sinna ülemiste keskuse poole, kaubanduskeskuse poole ja sealt läheb veel üle rauteen. No see selleks. Nüüd nii palju veel teile teadmiseks, et on kogu protsess on hoogsalt käimas. Käib, kes vaatavad meie kabinetis, vaatavad informatsiooni. Sealt võib leida päris värskeid andmeid selle kohta või uudiseid selle kohta, et junibussi ja junibike ehitus valmistamine on täies hoos. Üle poole, noh, võib öelda niimoodi, et 3/4 on valmis ja käib selline, noh, eriti seal ei näidata, kuna seda ei tohi näidata, aga teatud protsessist on päris ikka huvitav jutt. Nii et protsess käib. Hea uudis on see, et see protsess käib. Selline vähem hea uudis on see, et ei jõuta rohkem kui 2 agregaati või 2 sellist, noh, vagunit valmis saada sellepärast ja sellega seoses. Siin on mitu põhjust. Üks põhjustest on see, et noh, ütleme, finansseerimine on selline, nagu ta on. Meil see projekt on täielikult rahva investeeringutele toetuv projekt. Käivad läbirääkimised, see on hea uudis. Sellise noh, ütleme, suurema finansseerimise kaasamiseks ja see suurem finansseerimine on 250 miljonit. Nii et need protsessid on käimas
ja me teame, et see ei ole sugugi kiire protsess. Sellest hetkest, kui üks ja teine pool arvavad, et võiks rääkida, edasi läheb reeglina kas 3 kuni 6 kuud, kui mitte terve aasta isegi. Sellepärast, et on palju asju kooskõlastada, selgitada ja nii edasi. Ja praegu need protsessid on käimas, nii et, aga me oleme seal, kus me oleme ja seoses sellega käibki siis ütleme selline ettevalmistus Inno Transile, ehk siis see, mis toimub Berliinis 20. kuni 23. septembrini. Skyway on seal esindatud, seda te kõik teate ilmselt, aga et olla seal suures, no suuremalt ja täiemas koosseisus esindatud, on tarvis, et seal oleks ikkagi esindatud ka toodang või need tooted või need ütleme junibussid, mida seal oodatakse ja junibuss ja junibike on sinna praegu tegemisel ja nad seal saavad olema. Need, kes tuleb osalema sinna, näete juba seal neid värskena näitusel. Saate osaleda selles protsessis. Mina ise olen ka seal kohal ja suure sellise ootusega ootan seda sündmust. Kus juures täna ma suhtlesin Soome partneritega, kes tegelevad projektiga maaluse tunneli, ütleme nõnda nimetatud eeluuringud ja üldse selle transportisõlme välja töötamisega Tallinn-Helsingi vahel. Tallinn on selle projekti nimi, kaks linna Tallinn ja Helsingi seda veavad juba mitmendat aastat. Siis ütleme, nende sellised küsimus oli hästi palju. Meil on järgmine nädal seal kohtumine Helsingis. Täna me vestlesime siin Skype'i teel ja küsimused näitasid, et nendel on huvi selle asja vastu. Nii et muidugi kõige tähtsam on see, nad küsivad, et okei, et tehnoloogia on olemas, aga kas ta on juba sertifitseeritud? No, see protsess käib ja selle üle me näeme täna muret. Nii et sellised on uudised. Minskis töö käib täie suus. Teine selline, ütleme, rinne on Austraalia projekti edasiminek, kuna käivad tööd dokumentatsiooni ettevalmistamise üle andmiseks Austraalia poolele. Nende projekteerijatele osaliselt nad said üht-teist juba ära viidud, aga et üle anda ilmselt sellel kuul, selle kuul lõpus saadakse siis nii kaugele, et antakse kogu dokumentatsioon üle, et nad saaks seal ettevalmistada ehitus tehniliselt dokumentatsiooni ehitamise ütleme ettevalmistamiseks ja teatud kinnituste saamiseks. Nii et see protsess ka käib. Ja nüüd tuleme tagasi selle või tuleme tegelikult selle juurde, milleks me täna siin kogunesime. Mul on ees uus esitlus Skyway innovaatilise transporti ja infrastruktuuri tehnoloogia vastu. Miks transporti ja infrastruktuuri? Vaadake, see sõna ei ole sugugi juuslik siin, kuna transportisüsteem, ta on ka infrastruktuuri osa. Mis on infrastruktuur? Infrastruktuur on see, mis hoolitseb ja tagab teatud, ütleme, teatud vahenditega informatsiooni või millegi muu üle andmise informatsiooni ja võimalike kaupade, võimalike ainete edasi viimiseks ja kõiki seda transporti, innovaatiline transportisüsteem täitsa võimaldab. Nii et see tehnoloogia on nii ühte kui ka teist. Ta on kompleksne, nagu öeldakse ja vanasti ka räägiti. No võt, autor on Anatoli, selle tehnoloogia väljatöötaja autor on Anatoli Junitski. Ta on Valgevene pärituluga vene teadlane. Ja ma jäängi nüüd kordama kogu aeg seda, et teda ei oleks seostatud. Ta on teadlane konstrueerimisbüroo peadirektor. Ta on selle firma, kes omab seda tehnoloogiat pea, üks, mitte üks, aga ongi ainsa suure omanikuna seal ja selles mõttes on ta igati pidi hästi tähtis inimene, aga ja ta ei tegele mingisuguste marketingi ja muud asjadega, ta selleks üldse ei ole aega ja ütleme, ajalooliselt on teda sinna mässitud, aga see on see selleks. Aga Junitski on mees, kes töötas välja koos oma inimestele, kui ta ütleb uue põhimõttelise transportisüsteemi, mis on ka tähendab infrastruktuuri aluseks, arengu aluseks. Siin on
viis konstrueerimisbürood, no võibolla 15 konstrueerimisbürood. No siin on jah terve hulk, ma ütleks niimoodi, et siin on viis üle viie osakonna, viis põhisuuna osakonda ja need ei ole kõik esindajad. Siin on pool sellest rahvast, kes tegelikult täna tegeleb projekteerimise igasuguste võimalike suundadel, millega noh, üldse tegeldakse Minskis. See asub Minskis suhteliselt tagasihoidlikes ruumides varem asus ja nüüd ta asub noh, sellistes paremates, aga odavamates ruumides linna noh, ääre juures, kuna tal ei ole tähtis, et on seal kuskil keset linna. Ja töö käib täie hooga seal. No, tegelikult siin on pilt, mis näitab natuke ajalugu 2001 kuni 2009, ehk siis selle ekotehnopargi, mille projektiga meie oleme praegu seotud, tema eelkäijaks oli Ozjori, tähendab tehno või siis polügon, nagu teda nimetati seal, kus Moskva oblastis toimus selline esimene katsetus, kus me näeme, siin on siis ütleme Moskva oblasti kuberner, endine general Gromov osaleks siin vaatab, kus on siin konstruktsioonid. Me näeme, Zili sõidab mööda torusse tõmmatud traate, need on toru peal, tal on metallratad on all ja kogu see sill on täidetud aparatuuriga ja tema kaal on hästi kõrge. Noh, minu teada on kuskil ligi 20 tonni. Tähendab, ja ta registreerib ja ühtlasi täidab pitut rolli see sill. Temaga katsetatakse siis selle kande jõudu, pinged ja muid asju selles süsteemis, transportisüsteemis. No võt, lähme edasi. Tähendab, siit me näeme, sellel slaidil me näeme seda, et täna me oleme, näete, siin on viis nõnda nimetatud tehnoloogilist laadi minevikust. Noh, ütleme, arenguliselt on aurumootor tekstiilitööstus olnud esimeseks laadiks, kui nii võib öelda jaotada ajalooliselt sellist, noh, ütleme, käekäiku meie ühiskonnas. Järgmisena hakkasid tulid raudteed peale seda, kui tekis vajadus kauba liigutamiseks üha rohkem ja rohkem, tekisid manufaktuurid, tekstiilimanufaktuurid, aurumootorid võimaldasid töödelda igasuguseid aineid, tekis nende edasiviimise raudteed ja laevad, aurulaevad tekisid, siis see oli järgmine selline, noh, ütleme, laad, tehnoloogiline laad. Peale seda tekis elektrienergiaks siis üle 19. sajandi lõpust ja eriti uukselt see arenes 20. sajandi esimesel poolel, isegi esimeses, noh, ütleme, neljandikus hakkas arenema ja arenes jah esimene pool elektrienergia, võimalik levimine, edasikandmine, välja töötamine nii edasi ja see näitas seda, et noh, ütleme, on võimalikud ressursid on ammendatavad ja jõuti sinna nii, et hakkas autotööstus arenema ja naftakeemia tugevalt. See oli neljas tehnoloogiline laad. Ja nüüd ütleme niimoodi, et üks 20 aastat tagasi, võibolla isegi natuke rohkem, 30 aastat tagasi hakkas siis arenema, kui industrialisatsioon oli lõppfaasis, hakkas arenema internet. Ehk siis andmete edastamine, nende töötlus ja nii edasi. Ja täna me teame, kus me oleme, millised vahendid meil on olemas ja selleks, et omavahel suhelda. Nii et informatsioon liigub edasi tagasi, teda saab töödelda, me näeme. Mina istun täna autos ja räägin teiega vestlen, annan webinaari edasi. Isegi viis aastat tagasi see oli mõeldamatu. Aga täna see on täielik reaalsus ja ei olegi midagi siin ilmselt. Aga vaadake, me oleme jõudnud nii kaugele viiendas laadis, et materiaalsete vahendite edasi kandmine. Raudtee oli üks nendest, eks ole, kui oli teine laad, aga täna me oleme uuesti selle ees, et ei inimesi ega kaupasid edasi liigutada on praktiselt võimatu. On ummikud,
on suured avariid teedel. Me teame, et kõige ohtlikum liiklusvahend on auto ja autoteed, kes siis, noh, ütleme, kus see asi toimub. Maailmas iga aasta hukkub üle 1,5 miljoni inimese just autoavariides ja autoteedel, kus kui võrdluseks võib nii öelda, et ma olen seda rääkinud, aga noh, ma kordan veel, et kõikides võimalikes muudes ohtlikes toimingudes, sõdades, mis toimuvad maailmas, maavärinad, ma ei tea, see luputused, igasugused õnnetused ja nii edasi, hukkub kuni 0,5 miljonit inimest. On 3 korda rohkem neelavad autotee. Nii et transport on jõudnud sellisesse kriitilise faasi, kus on lävel on uue transporti ootus. Ja siin me tulemegi selle tehnoloogia. See on üks hea tugev võimalus. Millega see transport, millest me räägime, uue põlvkonna transport erineb? Linnatransport. Me teame, et kiiruse, tema kiiruse piir, mis on mõistlik, on 150 km tunnis. No ütleme, kui nüüd ausalt öelda, siis linnas ilmselt keskmiseks liikluskiiruseks saab olema mingi 80-100-110 km, oleneb trassi struktuurist, saab kuni, tähendab, 100 inimest ühes sellises, no nüüd on nimetatud unibussis sõita, ja selle trassi pikkus saab olla kuni 200 km. Võib ka rohkem, aga noh, selle ei ole mõtet, siis on ta midagi muud mõtet hakata tegema, mõtlema selle üle, et ehitada kiir, ülikiir trass. No võt. Ja kus juures see trass või see liiklus on ohutu kindel, ta on maast üles tõstetud, ta ei nõua mingit tammi, teetammi, maakulutus või noh, teeme krundi pinnakulutus on hästi piiratud väike ja ta on ülimalt loodussõbralik. Kaubavedu. Näete, kaubavedu on ülimalt hästi korraldatav. Päike paistab mulle siia. Te vist mind ei näe. Tähendab, et ma peaks kuidagi teistmoodi keerama ennast. Ma proovin. Nüüd näete mind, jah? Ja seoses selle kaubaveega on niimoodi, et seal liikluskiirus on 120 km, no piirmäär, ütleme niimoodi, ja vahed maad on kuni 10 000 km. Siin ma võib-olla lisaks seda, mis ma olen ka mõnes kohas rääkinud, aga kordamine on hea asi, et liikudes Euroopas paljud meist näevad, kui palju rekkasid on tee peal. Need jokerdavad vabandust kogu aeg ees. Teed on üle koormatud ja liikuda, noh, teistel transportivahenditel on ülimalt raske ja ka nendelgi kerge ei ole. Nii et rekkad on üle koormatud, kaupa veetakse läbi Euroopa. Ja mitte ainult Euroopa, ka Austraalias, Ameerikas, igal pool on see probleem. Ja kui ma vaatasin, mõtlesin, et okei, et noh, tuleb siin see uue põlvkonna transport ja mida see võiks, noh, mis, millega, kuidas saab võrrelda, et noh, kuidas ta koormuse maha võtame. Siis ma uurisin, et ühe rekka keskmine kaal on 20 tonni. Ja kui ma küsisin Junitski inimeste käest konstruktureerimisbüroost, et öelda, et palju üks transporti, kaubavee transporti koosseis võiks olla, palju ta saab vedada üks vedur, nõnda nimetatud vedur Junibus, veo selline noh, vagun või noh, vedur, võib olla nimetada ka veduriks, eks ole. Ei ole head sõna veel välja mõeldud sellel veduril. Tajuda ära vea. Siis öeldi, et 20 000 tonni. Ja minu rehkendus oli hästi kiire 20 000 tonni. Ma jagasin 20 tonniga. Ma saan aru, ja iga 11 ka saab aru kindlasti, et 1000 rekkat on ühes koosseisus, transporti koosseisus. Ja nad ei jokerda enam kuskil teedel. Nad on seal maast 2-20 meetri kõrgusel. Vastavalt vajadusel võib-olla ka 50 meetri kõrgusel. Oleneb sellest, kus nad peavad üle saama. Ristmike ei tule enam. Nii et trass on trass ja ta kulgeb ilusti vastavalt tema noh, vajadusele ja ehitusele. Ja nii et ja ülikiire transport, see on kolmas transportiriik, liik, on räägitud 600 km tunnis, siin on fikseeritud 500. Vaadake, see on seotud sellega, et uuringud viimased näitasid, et hakata praegu sertifitseerima 600 km, ta võib ka, Junibus saab
See süsteem võimaldab kuni 1000 kilometrit tunnis sõita kiirusega, aga see tähendab erilisi sertifitseerimist ja litsentside saamist teatud süsteemidele. Ja sellepärast on võetud nüüd keskmiseks selliseks mõistlikuks ülikiiruseks 500 kilometrit tunnis. Võib teatud etappidel liikuda küll ka kiiremini, aga peab olema fikseeritud 500 kilometrit tunnis. Ühe sellise koosseisu rohdeme ka võib edasi liikuda kuni 500 inimest ja trassi pikkused, ehk siis ütleme sellised liiklus ühe otsa pikkus võib olla kuni 10 000 kilometr. Nii et jällegi mugavus, turvalisus ja iga sõidetavus iga ilmaga, et on siis ilmastiku kindel ja nii edasi. Ta ei sõltu ei vihmast, ei lumest ega ka jäätamisest. Nii et need asjad on kõik olemas siin. Ja neljas tähendab, see on siis ütleme kerged innovaatilised mudelid reisijate veoks, aga seda nimetatakse selliseks liiklusvahendiks. Kuna selles saab isegi istuda ja seal on olemas pedaalid, saab isegi elektrit välja töötada nagu jalgrattaga sõites, ütleme, ja siin liigub ühest kuni seal 6 inimesi, niin siin on praegu kuni 3 kõige rohkem mudel, kus on 3 inimest. Ja need on kergendatud variandid, nendega on võimalik siis sellist turismi, tähendab ajaveetmise ja tervistavate trassidel liiklumine. Ja ka, nagu te teate, Austraalias need on kasutusele võetud ka selle pilootprojektiga, mis ehitatakse Austraalias, ille me natuke veel räägime sellest. Need kõik, see sama liiklusvahend, tema hõlmab ka kõiki peamiseid omadusi, mis on selle transportile omased. No ja siin me näemegi, siin on kaks, see on siis selline tikk üleval peal liikuv, üleliikuv siis on ülikiir transport ja all rippuveks siis toestuv, ülalt toestuv ja liikuv niimoodi on siis linnatransport. Nad võivad ühe struktuuri peal liikuda, selle asemel siin võib olla ka liikuda kaubaveo vahend, nii et see asi on kõik ülimalt paindlikult lahendatav. Ja alt me näeme, millised on siis ütleme omadused, peamised omadused välja toodud. Puudub teetammide ehituse vajadus, ülimalt tähtis asi. Tänase webinaari alguses ma näitasin ühte salvestust, kes jõudsid varem paar inimest, omatsin, et kuulesin. Teile teadmiseks reeglina enne webinaare me alati näitame mingisuguseid sellised videosalvestusi, mis võivad teile huvi pakkuda. Lihtsalt silmaringi laiendamiseks ja niimoodi ütleme, teatud informatsiooni saamiseks. Siis seal jutt käib Kiho poolt Rail Balticust. No kuulge, vaadake, Rail Baltica lihtsalt võrdluseks. See on tamm läbi terve Euroopa Tallinnast Berliinini. Ja 15 meetri sügavuseni kohati. Järgmine tähendab maa, ütleme, mis siin oli? Tähendab minimaalne maa kasutus ja siis ütleme selline säästmine. Maad ei ole tarvis palju kulutada. Loodussäiliv vahend, kahjulike ainete minimaalne, kui mitte öelda, et praktiliselt puudumine sellel transporti müra, vähene müra ja hästi vibratsiooni vähene transportiliik ja vahend ja turvaline igate pidi. Narvas eel esitati, et aga mis me terroristidega teeme, tähendab. No selle kohta, kui mul oleks vahend, ma praegu joonistaks teile, et praktiliselt Junitski on sellele vastanud niimoodi, et vaadake, isegi kui me kahe ankru tala vahel kaob mitu tugitala ära, siis terve trass, oletame, et siin on meil üks ankru tala, siin on teine ankru tala,
ja siin vahel on veel mõned toetarad, siin natuke teine transportistruktuur, mis ei nõua vahetalasid. Ta on ise konstruktsioonina üles pandud. Ja siis selle konstruktsiooni või selle transportisüsteemi selline nohtame rippe võib olla läheb ühe sentimeetri võrra alla poole kõigest, mis üldse praktiselt eriti ei mõjuta transportiliiklust, kuigi transport saab informatsiooni, et midagi on juhtunud. Ja nüüd lõputuseks juhinskütles, aga ma võin teid rahustada selles, et kui keegi läheb torkema ühte toetala või siis ankrutala, siis selle kohta on kohe informatsioon olemas. Nii et selles mõttes on süsteem on ülimalt tark. Nagu täna on tähendab kombeks rääkida, et see on smart. Ja siit me näemegi, et ta on sotsiaalne, turvaline, mugav, kestev, ökoloogiline. Saate ise lugeda, ma hakkan teil siit lugema. Terrorismi kindel, ma juba rääksin sellest natukene, ressurssisäästlik ja innovatiline. Nii et kõik need asjad on olemas ja seda tuleb toonitada, kui me kellegi ka räägime või siis ise tahame ennast ja enda jaoks midagi selgemaks teha ja siis saame sellele toetuda. Vaadake, kui ma iga päev ei räägi ja iga päev ei suhtle ja lähen kuskil nädala pärast rääkima, selline on ütleme minu isiklik arusaam ja minu isiklik usk sellesse on natuke kahanev. Nii et aegalt on hästi kasulik vaadata, millega me tegeleme ja mis asi see siis Skyway uue põlguna transport on. Siin on ilusti kohe näha ja mingi asi ikka alati tuleb meelde ja sellest me saame rääkida, kui me kellegile seda tutvustame. Aga see on üks meie eesmärkidest. Vähe sellest, et ma ise tean, ma pean ja ma tunnen, et ma pean teistega ka sellest teistele seda informatsiooni jagama. Ja see on oluline. Sellest sõltub minu ja minu lähedaste heaolu ja nende inimeste heaolu, kellega ma suhtlen. Vähemalt ma niimoodi loodan ja see ka nii on. Edasi, me näeme siin, mis on siis ütleme selle ratasmootorsüsteemi ja selle kogu transportisüsteemi põhielementi. Siit näeme, näete, ma näitan teile siit praegu selle nuulega. Võtan selle nuule siit, nii. Noh, ta ei taha tulla siit minu juurde. Ta tuli siia nurka, vabandust. Näete, siit me näeme. See on siis ütleme see põhi rööpa keva, selline kandiline toru. Torus on põhielement. Põhielementiks on traatide kimp, mis on pinges, ehk siis ping traatide kimp. Nad on oma vahel veel ära kinnitatud, kinnitussüsteem on olemas. Ja see karp toru on täidetud betooni, spetsiaalse plastbetooniga, spetsiaalse sellise betooniga. Ja seda kõiki kroonib metall, teraskroon selline, mis on siis aluseks rattale, liikuvale rattale, rattasüsteemile, veorattasüsteemile. Ja ratast veob elektrimootor. Aga siin on ka veel teine rataste süsteem, mis on külje toega, külje tuge tagavad ja kokku selline liiklus ratas mootorsüsteem võimaldab seda, et kui me siit loeme, siit me näeme, et selline ülesehitus 100 korda, et on juba kõrgel esiteks, juba 100 korda vähendab 100 korra võrra. Noh, seda võib mitmed moodi võtta, aga nii ta on. Tähendab, reilite järgi on seda arvutatud. 100 korda vähendab ohtlikus sellel transporti kätte, ta liigub siin. Siin on umbes kuskil, ma ei tea, 4-5 meetrisel kõrgusel. Ja see, et on veel tugiratas, see veel 10 korda vähendab ohtlikus. Nii et selline ülesehitus on ülimalt selline ohutu ja liikluse jaoks hästi soodne. Ja siin me näeme paremal kätt üleval nurgas. Siin on huvitav selline asi. See on nurga tähendab ankrutala hoonena, kus siis näete, siit tuleb praktiselt pealimiselt sirge nurgal tuleb liikluse suuna muutus. Ja see on suhteliselt kallis konstruktsioon, aga sellegi poolest see võib olla nii ankrutala, ta on nurgatala ja ta on ka tähendab transportile sisenemise ja väljumise selline peatuse punkt.
Nii et süsteem on niimoodi üles ehitatud. Lähme edasi. Siit me näeme paremini seda rööbas, siis uue põlvkonna rööpa struktuuri. Teras reelsi kate, ehk siis kroonkate täidis, mille kui ma rääkisin, trosside kimp, mõned võivad trossid või traadid, reeglina need on ikkagi traadid tähendab. Kinnituselement, mis kinnitab nad oma vahel sellised punti, see võib olla juba trossine nimetada, aga tross tegelikult see on sellised punutud traatide süsteem, aga see selleks. Ja reelsi korpuseks siis kanttoru sisuliselt. Muide, sellele süsteemile, mida praegu ehitatakse juba peaaegu ekotehnopargis Marina Gorkas valmis tehtud, teras toru osteti Soomest kogu komplekt sisse ja praegu toimub siis seal selliste elementide, nagu on nad siin kokkupanek, kuna seal hakkabki liikuma linna ja ülikiirtransport peal. Esialgu on see kõigest 1,2 kilometrit ja ülikiire transporti katsetuseks on seal veel 15 kilometrit edasi seda. Nii, ja siin me olemegi selle ekotehnopargi juures. Siit me näeme ekotehnopargi ehitamise puhul. Jutt oligi praegu ja kõige esimesena on valminud Ankru tala hoone, kus ta on siis kolme koruseline, peal on tal rohe kate. Ja siit väljubki linna ja ülikiirtranspordi sertifitseerimise trass kuni siiani. Sellesse nurka siia on 1,2 kilometrit, edasi läheb veel 15 kilometrit. Siis hakatakse ka, katsetatakse ülikiirtransporti. Kõrval, seda ka praegu juba ehitatakse, siin on terve rida, tänaseks võib-olla on isegi juba kõik vahetalad püsti pandud. Toimub siis see on peal sõitva transporti, see on riptransporti, linnatransporti süsteemi sertifitseerimine. Tal on siin otse, siis on tal siin tõuseb üles kahes masti vaheline liiklus ja toimub selle ringliiklus. Ja siin tagumisel plaanil on siis kaaboveo trassi ja võimalike vahendite üles katsetamiseks ja mitte katsetamiseks sertifitseerimiseks tehtud suur süsteem. Lähme edasi. Seda vaadake, siin on nüüd niimoodi, et transporti süsteemi kavatsuste protokollid ja eelkokkuleppeid on nii Euroopa Liidus tehtud, kui ka Austraalias, Venemaal. Ütleme, Venemaal võib-olla isegi on kõige vähem neid praegu. Kui mitte arvestada sellega, et kõige suurem kokkulepe on praegu Venemaal Moskva ringtee ühe trassi osa, radiaalse trassi kuni 15 kilometr katsetus või selle pilootversiooni üles ehitamiseks käib eelprojekteerimise tööd käivad. Aga kavatsusi on ülimalt palju ettevalmistatud, nendest eriti ei räägita, aga lihtsalt räägitakse, et on. Ja suures osas on kõige pikemad trassid on praegu, mille kohta käivad siis, ütleme niimoodi, aeg-ajalt nad ei ole nii aktuaalsed ja kiired kui ökotehnopark ehitus, aga seal suunas töö käib. Teatud sellise intensiivsusega on maardlate ja jääveo trassi üles ehitus. Edasi ma sellest eriti ei tohi rääkida, aga ütlen teile, et töö käib. Boliiviast on ka räägitud, seal on ka tähendab teatud maadlast ühendus mägedest toorme, sellistele toormetöötluse tehastesse toomiseks. Need on esimesed sellised trassid. Siis on Vietnamis mitmesuguseid variante vaadatud ja hinnatud ja loomulikult ka mujal. Sharval Sheikhis ja Araabia maailmas. Siin on üks isegi selline olemas. Näiteks, kuna on olemas tehnoloogiad, mis võimaldavad kõrbest, näete, kõrbest tekitada roheala, see on siis kuumuse ja selle ala asustamise võimalus kuumuse
tehnoloogia kasutamisel, aga edasi läheb juba Skyway tehnoloogia, kus siis siit on võimalik teostada kõik võimalikud liiklusvahendid või liikluse süsteemid käima panna. No, loomulikult on väärt see projekt, mainimist on see Austraalia pilootprojekt, mis siis toimub, mille ettevalmistus toimub partnerluses Rod Hookiga, kes on algataja olnud sellel projektil. Ta tutvus eelmise aasta augustikuus Minskis selle tehnoloogiaga ja tänaseks on juba asi nii kaugel, nagu ma juba nimetasin teile informatiivses osas alguses, et on praktiliselt suurem osa dokumentatsioonist, mis pidi välja töötatud olema Minskis ja välja töötatud ja see selle osaliselt edasi antud, aga kogu komplekt antakse lähiajal üle ja nii, et hiljemalt detsembri kuus võiks alustada ehitustöid ja aprillikuuks need lõpetada Austraalias. Selle projekti maksumuseks on praegu hinnatud 13 miljonit. Te võite küsida, et no jah, et huvitav küll, et informatsioon, et 1 kilometer maksab odavamalt kui 13 miljonit. Seda enam, et Austraalias on 500 meetrine trass. Aga seal ta on seda väärt ja kuna seal on ütleme, teatud asjaolud, mis nõuavad lisatöid, siis on ta kallim. Ja siit me näemegi, milline see trass seal on. Siin ta on, et siin on tema kulgeb, ta kulgeb ülikooli peahoonest kuni sellesse alasse, kus asuvad kampus, üliõpilaste kampus. Ülikoolis õpib 25 000 üliõpilast ja selleks, et jõuda kampusesse, vahepeal on suur raudtee ja transporti arter üks ja peale selle on veel siin selline, ütleme, kõrgelt läbiv betoonist transporti lõik ja sellepärast see trass, mis on siin sellise tumedaga praegu joonistatud, see ongi selle uue pilootprojekti kulgemise trass välja pandud ja ta kulgeb 5-20 meetri kõrgusel, eriti siit läheb ta üle kõige kõrgemalt, kus on siis betoonist nõnda nimetatud ringtee läbib seda maala siin. Nii et see projekt on ka töös ja see on oluline. Vaadake, mis meil siis täna on? Kui mina alustasin ja liitusin selle projektiga, olid kavatsused, oli olemas äriplaan, ökotehnopargi ehitamise äriplaan, oli väidetavalt olemas ja noh, ma uurisin tõesti, ta oli tehnoloogia, projekteerimine alles alustati seda tollel ajal veel Vilniuses, pärast koliti Minskisse, aga ja mitte midagi muud ei olnud, oli usk sellesse, et see transportisüsteem saab sündima, et ta tuleb ja kuskile ei pääse. Täna meil on olemas ökotehnopark, millest me rääkisime, on olemas mitmed pilootprojektid. Austraalias on teatud faasis projekt käimas, käib hoogne ettevalmistus Berliini Innotrans messile ja no, mis siin sarata, isegi siin Eestis ja Soomes ja Lätis kipitseme teatud projektide ettevalmistamisega. Ma julgen nendest lihtsalt rääkida täna, kuna me teame, mis läbi see võib viia, üks kogemus on juba olemas. Nii et me jõuamegi sujuvalt sinna juurde, et kõik see on võimalik ainult sellisel juhul, kui me kasutame ja kasutamegi mitte kui, aga kasutame rahva rahastamise põhimõtet. Ehk siis mina investeerin, saan tagatiseks aktsed ja saan kohe ka nende omanikuks. Kasutan kohe tagatise oma kasuks ära ja saangi niimoodi aktsete paketi omanikuks. Ehk siis investor ja tagatise andja, ehk siis see, kes ehitab seda trassi omavahel, kohe lepivadki kokku, et kuule, et ma etsin, investeerisin raha, ehita edasi, ma ei oota seda, millal sa annad mulle raha tagasi, aga ma võtan su pandi ja asun seda omama. Ja ongi kõik ja mind kantaks ilusti aktsiate raamatusse ja ma olengi aktsiate omanik. Vaadake, see on huvitav minule sellepärast, et ma täitsa suhtun sellesse niimoodi, et ma usun, et projektil on teatud riskid olemas. Need riskid on ajalised riskid.
Kuna ma olen spetsialistidega vestelnud korduvalt mitmesuguste spetsialistidega, viimasena Lätis transportiülikooli rektor, kes on ise transportiharidusega inimene, hästi haritud ja endine abilinnapea Riias, too mulle ütles, et tead, Vladimir, et ma olen seda asja põhjalikult vaadanud ja ma ei näe siin mingit tehnoloogilist riski. Et mida see tähendab? See tähendab seda, et üks, teine või kolmas sõlme hakkaks tööle. Kuna Junitski geenius on selles, et ta ei ole sisuliselt ju mitte midagi eriti uut välja mõelnud. Peale selle, et ta oskas juba kasutusel olevad asjad panna omavahel niimoodi kokku, et nad on tekitanud uue väärtuse. Ja mul oli raske temaga midagi hakata vastu ütlema, ma võtsin selle endale kasutusse selle väljendi, mis on kõlas praegu teile eesti keel. Ehk siis teada olevatest asjadest tekitas uue väärtuse. Ehk siis uue põhimõtte, kuidas liikuda uutult, loodussõbralikult, inimsõbralikult ja edasi. Ehk siis teise sõnu, tehnoloogiliselt võib olla ainult see risk, mis väljendub ajalises riskis. Ehk siis üks tehnoloogiline mingi element saab sertifitseeritud kuu aega varem või kuu aega hiljem. Paar päeva varem või 10 päeva hiljem. Ehk siis ajalised nihked võivad olla. Ja me näeme, et praegu juba on ka ajalisi nihkeid, aga nad ei ole ohtlikud. Sellepärast, et vaadake, see on nii, äri on selline heas mõttes investeerimisse panustamine, et ta tekitab lisand väärtuse ja see, mis ma investeerin mingisugusesse finantsilistesse mängudesse, aga ma investeerin väärtustesse, mis pidevalt kapitaliseeruvad ja nende väärtus kogu aeg kasvab. Kuhu need investeerid? Nad lähevad ekotehnopargi ehitusse. Vaadake, see sama ekotehnopark, millest me räägime, näete, ma toon sinna tagasi selle pildi juurde. Tema projektiline väärtus on projekti järgi, seda saab vaadata meie kabinetist, isiklikust kabinetist internetis. Tema projekti väärtus on 300 miljonit arvestuslik. Tänaseks päevaks võib juba öelda, et see on juba tegelikkuses oma hind kujuneb väiksem, kuna on palju ratsionaalseid selliseid lahendusi tehtud ja vähendatud seda hinda. Ja nagu Junitski ütleb, et on säästlikult märksa odavamalt tehtud töid. Mut täna veel üks huvitav moment, ma toon teile selle informatsiooni. Ma vestisin ühe inimesega, kes aitas meil, ta on ka investor ja kes siis vestles, kellega me korraldasime eile üritust Narvas Raivoga. Ja ta ütles mulle, et tead, et minu jaoks oli ülimalt oluline, ma küsisin, mis kogemuse sa kogesid. Ta ütles, tead, et mul oli üks inimene, kellele ma rääkisin kuskil pool aastat tagasi sellest tehnoloogiast. Ja ta ütles, et okei, ma investeerin siis, kui ma käin seal koha peal ära, kus seda ekotehnoparki ehitatakse. No tal ei õnnestunud, ta ei haigeks, seal ei õnnestunud. Ja ta ütles, tead, et ta osales sellel eelsel üritusel ja helistas täna talle tagasi ja teate, mida talle ta rääkis. Tead, ütles ta niimoodi, et vaata, ma eelse päevani jõudsin ise ära käia seal koha peal, ma vestisin töölistiga, ma pildistasin üksinda juba mitte üritusel, kui seal mitte aprillikuus, kui see üritus seal toimus, ekotehnoparkis, aga ta käis siin kuu aega kuskil tagasi seal ära. Ja ta ütles, et ma sain sellise informatsiooni, et töölised saavad pidevalt palka, palgaga ei viivitata ja nad on palgaga rahul, et see palk on tugevalt keskmisest palgast kõrge ja nad hoiavad seda töökohta. Nii et, ja ta ütles, et see on minu kõige tugevam argument, et asjad seal liiguvad. No võt, nii et need asjad ekotehnoparkiga on sellised, nagu nad on. Ja nüüd, kulla sõbrad, lähme edasi. Jõuamegi selle juurde, millised võimalused meil on. Ma nendest pikalt ei räägi, sellest saab veel eraldi rääkida ja me teeme ilmselt, mitte ilmselt, aga me teemegi sellised juba marketingi seminaare, kus me saame rääkida, et on paketid olemas startpaket, eks siis $25 10 kuud iga kuu maksta ja mõnikord, kui maksad ühe kuuga kahe kuu maksu, ehk siis natuke maksad ette, siis saad veel koonuse 9000 võimaluse paketi pannakse juurde ja kui sa oled selle investeeringu ära teinud, siis on sul võimalik otsustada ja
Ja lõppude lõpuks saada 35 250 aktsiaomanikuks, paketiomanikuks. No vaat, on olemas senior, seal on $50 kaupa 8 kuud, on olemas stabiilne, ehk siis stabiilne $100 kaupa iga 10 kuu jooksul ja seal on 230 000 aktsiat ja nii edasi. Siin on võimalik igasuguseid muid pakette, aga mis ma siin suhtes tahaks teile öelda? Vaadake, te, kes te olete täna juba ütleme, pikemat aega selles asjas osalenud, ma täitsa soovitan teil natuke neid asju uurida. Ja veel selline asi, et töös on praegu eestikeelse kabineti, isikliku kabineti tõlge ja lähi ajal ma võin teile julgelt väita, et saab olema seda eesti keeles ja me ei näe siin kirjelitsaga mingid muid selliseid kirjeid ja on võimalik lahendada. Hästi meeldis Narva selle rahvale ülimalt vaadake see pakett, kus on siis laste pakett, Malush on see vene keeles, aga kids on siis ingliskeeles ja student, ehk siis ülikool. Eks on lastele mõeldud, mina võin kas siis oma lapselastele, oma ütleme, alaealistele kinkida selle. Ma ise investeerin 9 kuud, kas $65 kaupa või $150 kaupa ja peale seda siis registreeritakse see pakett ja on kohustus, et kui see laps saab täisealiseks, see pakett registreeritakse tema nimele. Ja mul on olemas võimalus veel saada ka selline tunnistus, mille ma siis annan sellele lapsele ilust üle, kingin selle, et kuule, et ma tundsin selle üle. Ja see ei pruugi olla sugulane, see võib kas või olla laps kuskilt võõraslaste kodust, eks ole, või mingisugust muust laste külast, eks ole, sois külast. Nii et see kõik asja on või mingi geniaalne laps või mis iganes, eks ole. Aga seda on võimalik teha. No nii, ja nii me siit jõuamegi ja siis on veel võimalik siin boonusarvelt kasutada vahendeid selle jaoks, et teha investeeringud ja nii edasi. On olemas ka lihtinvesteeringud, millel on siis natuke teised discountid siin. Ja täna me võime öelda niimoodi, et see projekt on tuntud rohkem kui 80 maas, aga ta on tuntud nii, et seal on juba olemas investeerijad üle 80 maa ja kokku on meid investeerijad üle 80 000. See liigub juba 90, noh niimoodi, viimane oli kuskil 90 000, ligi 90 000. No võt. Ja siin me näeme, kus ta geograafiliselt kõik asuvad. Ja lõpuks on niimoodi, kuule sõbrad, et ma olengi jõudnud sellisese faasi, et ma olen valmis teid tänama, aga ma võibolla vastaks ka teie küsimustele, kui neid teil siit on. Saate siia kirjutada. Antke teada, kui ei ole küsimusi kogu sellele loole. Kes oskab kirjutada? Kõik on kirja oskamatud. Ja Landero ja Kersti. Harjutage, ärge äbenege. Me saame siit. Kõik on selge. Ha, no võtse, aitäh. Heiko, Soobart. Eks siis midagi. Iga kahe nädala tagant. Eks siis ütleme nüüd üks nädal. Järgmine kord on siis üle järgmise nädala on meil järgmine webinar. Ja 19. ja kolmapäeval. Täna teid tähelepanu eest ja soovin teile head õhtu jätku. Küsimuse ka õige. Ja järgmiseks korraks täpselt. Vaadake, teised inimesed küsivad, eks ole. Millal? Sisemine pöörs avatakse millal? Vaadake, hiljaaegu me rääkisime sellest, ettevalmistused käivad. Ja selle sisemise pöörsiga on loodud sellised, et praktiliselt praegu valitakse süsteemi, mida võiks kasutada. Aga no, ma ei julge teile mingit tähtaega anda, aga ilmselt ta see on seotud ka sellega, kuidas suurinvestorid liituvad. Ise mina, see on minu arvamus. Tähendab, et ilmselt kui tekib suurinvestor, siis on asi natuke tugevam. Ja me saame kasutada ja üle minna sisemisele börsile. Vaadake, mis
mis tähendab sisemise börsi tekitamine. Mõne inimese jaoks see tekitab, tähendab seda, et hakkab börsil hakatakse rohkem kauplema kui investeerima projekti. Nii et see on see paari otsaga asi. Me oleme täna oleme me 7. Investeerimise arengu etapis ja tähendab investeerimise tagatisteks on välja lastud 7 miljardi dollari eest aktsiaid, aga investeeringuid peaks tulema kokku 15 miljonit. Nii et sellest ilmselt sõltub. Ja ma arvan niimoodi, et 8. Etapi lõpuks, 9. Etapil on tõenäoline, et tõenäosus on suhteliselt kõrge, et me võime juba loota või oodata, et see sisemine börs tekib. Nii et jah, saab natuke päri teha siin. Sisemine börs. Kõik selge tähendab, kas on võimalik selle webinari järel vaatamine. Jah, ma panen selle üles, Skyway Estonia. See on küll, seal kasutatakse palju venekeelset suhtlemiskeelt, aga aegalt me seal sekkume ka eesti keeles, nii et ma seal panen üles, aga kui teil on eriti eriline soov, siis kirjutage mulle, ma panen siia praegu oma sellise tähendab Skype teel. Kirjutage Valdemar 13 ja ma saadan teile siis, kuhu teil tarvis on Skype teel. See on minu Skype aadress. Me oleme siin Raivo Stenmaniga rääkinud, et meil selles tähendab Facebookis on olemas koht, kus me suhtleme ja me teeme ka ilmselt, ma olen lubanud, ma ei ole siiamani teinud, palun vabandust, aga ma teen ka, me käivitame ka Skype'is chati, eestikeelse chati. Lausa noot, selle nädala ma teen selle lõpuks ära. Skype ei Eesti, jah? Ja, Raivo kirjutas näete siia. Skype ei Eesti on selles Facebookis. Ja ma ütleks veel nii palju, kui me juba siin kukusime suhtlema natukene, et ma täitsa soovitan, et kutsuge ka teisi, tähendab kuulema webinaari, antke tagasi sidet ja siis ma vastavalt sellele lähiajal ehitan selle webinaari sellise sisu üles. Reeglina on see niimoodi, et natuke informatsiooni, uudiseid ja siis on ka traditsiooniline lähenemine, aga ma räägin ka natuke juriidikast. Ma räägin ka majandusest, majandusküsimustest, aktsiatest ilmselt järgmine kord nüüd. Ja niimoodi me siis suhtlemegi edasi. Ja lähiajal on olemas inimene, kes oleks huvitatud ülge alla panema ja võtab võib-olla siis osaliselt võtab enda peale sellise, no ütleme, tehnilist-tehnoloogilise osa. Ja mina jääkski siis sellise, no ütleme, õigusliku organisatsioonilise majandusliku sellise poole peale ja siis meil asjad läheks märksa sujuvamalt edasi, sellepärast, et Eesti on selline maa, kes on hästi aktiivne innovaatilistes asjades. Kas või sellepärast, et Eestis tuli rahvarinne maailmas, esimene rahvarinne. Ma ei räägi midagi muud ja lagunes Nõukogude Liit. Okei. Järgmine webinar, Raivo. Millal on järgmine webinar? No vaata, mul ei ole kalendrit üks hetk, kui ma vaatan, aga ma ütlen, see on siis meil, ta on meil, aga ongi 31. Kullakised, kooli eelsel päeval, 31. August pakuks välja. Jah, aktsiatest ma räägin järgmine kord, aitäh Karli, tubli, ma sain hea toe. Ja teemegi niimoodi. Super. Ma korra olen rääkida, aga räägin nüüd, teid oli täna juba niisugune hea piutäis, eks ole, tugevaid talasid, kellega võib edasi minna. Kutsuge veel inimesi ja järgmine kord räägime aktsiatest ja dividendidest. Okei, sobib. No nii, veelkord suur tänu ja head jõhtu jätku ja kohtumisteni.